Patrymau pert iawn ar gael ar hyn o bryd. Wedi troi eto at Zara. Mae rai dweud weithiau, maen nhw ar flaen y gad lle mae patrymau, trends a tymor yn y cwestiwn, ac wedyn mae nifer fawr o bobl yn ei dilyn nhw yn gyflym iawn wrth gwrs. Be chi'n cael yn Zara hefyd, fi'n credu, chi'n cael safon o ddillad, a mae'r prysau, bod nhw'n fwy na rai sioper y stryd fawr, maen nhw'n gymharol iawn i'r mwyafrif. Enghraifft fan hyn, mae chi blazer hyfryd a ffrog, 49.99 cinog yw'r ffrog gyda llaw. Blazer hyfryd, un peth am fuddsoddi mewn blazer, fel wnaethon ni yn yr eitem blazers wythnos diwetha, yw'r ffaith mae dychian flynyddau wisgo mewn bob math o wahanol lefydd. Na ddangoswn ni blazer bach hufen wythnos diwetha. Nid y blazer yma, ond sglwch, gallen ni fod i defnyddio'r un i fynd gyda'r ffrog yma unwaith eto. Maen nhw'n mynd gyda tipyn o bopeth. Pidwch poeni os ydy rhywbeth yn ffurfiol da chi o ran delwedd pan chi'n prynu ddigynta i wisgo rhywle special. Oherwydd, wrth gwrs, gallwch chi newid i digon rhwydd. Enghraifft gyda hon, bydda chi yn danto chydig ar y botymau gilt yma, o mewn blwyddyn y ddwy gallwch chi newid y botymau dod i rhywbeth plai mlaen. Ond mlaen at y patrwn, wy'n dwlu at yr patrwm yma. Mae'n edrych fel y bath o patrwm byddai'n cael ei beinto ar China gynt, ond diwe. Mae lliwiau mor gadarn yn dyn nhw. Ond mae rhywbeth diniwed iawn, bod e'n grefftus, mae rhywbeth diniwed iawn am y patrwm fel maen nhw wedi ddefnyddio fe fan hyn. Unwaith eto, cyfuniad wych o liwiau sy'n golygu gallwch chi fynd am unrhyw beth i fynd gyda fe. Ni wedi dod i jacket hufen sy'n rhwydd, ond fan hyn wedyn ar y sandalau sydd ar y trad, i ni wedi pigo'r oren i fyny sydd yn lliw y ffrog hefyd. Ond gallech chi fod i mynd am pink, gwyrdd, glas, mae sgidiau gyda nhw yn yr holl liwiau yna hefyd. Gai holi wedyn, llewis berwi neu gwyddo? Ie, byddai'n mots da fi weld. Ni'n diogel i dynnu'r jacket yma i fod fel rhan cynta'r raglen. O, fi'n gweld. Ydy. Ond trolio fyny, ie? Wel, beth byddwn ni'n galw'n shirt wister. Reit. Mae'n olion Cris arni, hynny o coler wedi teilwro, a mae dych chi'r llewis, ac wedyn wrth gwrs mae'r botymau mynd ar hyd y ffrog gyda'r belt. Un tric bach arall, newid y belt. Gwydwch bod chi'n gwisgo sgidi oren, dydwch belt oren mlaen. Mae'n neud edrych ychydig mwy drud wrth gwrs. Ie, a mae'r un yma'n haws i fynd i'r tŷ bach. Ie, ond llawer haws, ond mae rai fi weid, ges ni tipyn o drafferth yn gweithio mas sydd oedd y sgidiau yn gweithio. Reit. Bydd ni am falch i dyn nhw'n bant. Na, hyfryd iawn, iawn. Diolch. A Hayley? Hayley sy'n ni nesaf am mewn ffrog wy'n dwlu ar y lliw yma fan hyn unwaith eto. Mae'r patrwm bach blodeuog sydd yn hon yn gweithio yn berffaith oherwydd mae yna rhyw ddiniweidrwydd hyfryd i'r ffrog yma. Beth maen nhw'n galw'n prairie dresses, sef sawl haenen o ddefnydd, hynny yw un ar ben y gilydd yn gwneud esgus fod yn ffril. Felly mae gaddr bach ar bob un, a wedyn y ffrog wrth gwrs yn mynd mwy llydan fel mae'n mynd lawr, a prairie dresses maen nhw'n galw'r rhain. Ond y lliw glas, petai fi gofio dewis blodyn, rhyw fath o periwinkle bydde fe. Rhyw flodyn bach glas hyfryd fan hyn. Mae'r gwyn wedyn yn edrych mor freshness ag ato fe. Gyda'r ffrog, mae'n dod o cwmni o'r enw Hush, neu label o'r enw Hush, sydd ar gael yn lot o'r siopau mawr, pethau fel House of Fraser, John Lewis, bydden ni wedi gweud Debenhams gynt ag ati, falle ar-lein gyda Debenhams, yn y siopau mawr department stores yma. A wedyn, ni wedi mynd at Primark unwaith eto i gael arbed bach o arian ar y cyfwysgoedd. Felly'r bag mawr gwyn yma, sydd rhaid fi ddweud, yn debyg iawn i nifer o fagiau o fyd y cynllunwyr ar hyn o bryd. Ond, beth ni'n mynd i wneud, os droi'r Hayley y bag rownd Hayley, i ni gael gweld beth sydd ar y bag, Minnie Mouse, fi'n credu sy'n yna. Nawr, chymod beth byddwn ni'n galw hon? Byddwn ni'n galw hon yn mother-daughter share. Hynny yw, byddech chi'n rannu hon gyda'ch croten. Bydde Hayley'n gwisgo fe a ddim dangos y patrwm Disney yma, a bydde merch Eva Bow wedyn yn gwisgo fe a dangos y peth. Ti'n gwybod beth bydde'n digwydd i fi, sy'n ni'n anghofio amdano fe, ac yn cerdded rownd a Minnie Mouse fel i bawb. Gei di'r sac os wneud i ddangos yr olwg Disney ar y raglen heddi. Ond mae e bach o sbri unwaith eto. A beth sy'n rhyfedd yn Primark, mae'r pethau Disney yma yn cael ei gwerthu yn adran yn oedolion, nid ar gyfer plant a merched ifanc un o gyd. Felly mae'n amlwg bod na alw amdano nhw, neu bydd y siop o'r maint yna ddim yn ei gwerthu nhw. Yn hollol. Ac unwaith eto, trainers yn gweithio'n greu. Trainers gwyn syml, 10 pint oedd y trainers. Gret pan chi'n ymarfer at yr Olympics. Diolch yn fawr. Diolch Hayley. Ac yn ôl yna, mae dyn ni Christine. Mae Christine yn gwisgo rhywbeth bydden ni'n galw yn resort wear. Resort wear, sydd pobl posh wrth gwrs yn mynd ar ei gwyliau tranmor, a nhw'n mynd i ryw resort arbennig. Felly, o'r math olwg, byddech chi wastad mewn het fawr, spectol hael, rhyw flowsen drud iawn, trwsor wedi teilwro. Fel hyn, ni dim ond teisio ar y sêl. Nawr mae Ted Baker yn ei dillad hyfryd, maen nhw'n tueddu fod yn ddrud. Felly, os ewch chi i wylo am y sales ar hyn o bryd, mae lot o bethau hyfryd ar gael yn y sêl, a pidwch poeni o ran sizes. Nawr, yn ddelfrydol, bydden ni wedi cael maint 1
i Christine yn blouses Ted Baker, oherwydd nhw'n dod yn 1, 2, 3, 4, 5. Mae hon yn maint 3. A fel gallwch chi weld, mae'n edrych yn berffaith. Felly, pidwch da chi mynd trwy'r un, meddwl, o, fi licio hwnna. So fe quite yn seisi, triwch ymlaen. Beth o'n licio gyda'r trwser sy'n dod o cwmni Mango, yw ni'n siarad am ailgylchu trwser polyester, na slawer dydd, byddwn ni gyd fel un, byddwn ni polyester. Wel nawr, polyester wedi ailgylchu. Beth maen nhw wedi gwneud, yr holl hen ddefnyddiau yma, oedd mor anodd i gael gwared ohonyn nhw, oherwydd wrth gwrs, nhw ddim yn dirywio'n rhwydd iawn. Maen nhw nawr yn ailgylchu nhw greu defnyddiau. A mae'n rhaid gweud, taimlad hyfryd i'r trwser. Ond unwaith eto, y trwser yn hir iawn. Mae Chris mewn sodle uchel iawn fan hyn unwaith eto. A mae rhaid i drafod y bag. Ie, wel, mae 2 bag ydych chi fan hyn. Y bag bach mae fan hyn nawr i gadw popeth pwysig. A chymod beth yw e gyda Christine, mae'n licio i 20 Woodbines bob dydd. Felly pecyn o'r 'na gallu ffito'n gret i'r pwcyn bach. Ond beth yw e, chi'n cadw'r un yn ofalus oherwydd y tueddiad yw bod chi'n dod i pethau fel eich cyrdiau credyd o pethau yn y pwrs bach. Please, mae rhywun yn gweld chi'n cerdded ato nhw, grybo'r pwrs. Diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr.